Утнӑ ҫулпа утма лайӑх, чӗннӗ ҫӗре килме лайӑх. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ асаннене Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче кӑрлаҫӑн 27-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ Зинаида Николаевна Долговӑна 60 ҫулхи юбилейпа чӗрере чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Вӗсем аттепе Петр Николаевичпа пӗрлешсе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ҫамрӑклӑху санӑн анне ҫӑмӑлах пулмарӗ. Санӑн чӑтӑмлӑхна пурнӑҫ тӗрӗслерӗ. Ҫапах та эсӗ пуҫна усмарӑн, йывӑрлӑха чӑтрӑн. 45 ҫулта пиртен атте вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. 42 ҫултах мӑшӑрӗсӗр юлчӗ. Пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе 40 ҫула яхӑн фермӑра ӗҫлерӗ. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та паянхи кун та фермӑра Пӑру пӑхнӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Пирӗн аннен тав хучӗсем нумай. Раҫҫей шайӗнчи наградӑна та тивӗҫнӗ вӑл. Пирӗн анне пӗччен пулсан та виҫӗ ывӑлне те салтака ӑсатса кӗтсе илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратассишӗн ырми-канми тӑрӑшрӗ. Халӗ виҫӗ ывӑлӗ те ҫемйисемпе Шупашкар хулинче хваттерте пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, куҫ тулли ачусемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса сывлӑхпа, килӗшӳпе, юратупа пурӑнма, ӗмӗтленни ҫитерме Турӑ пулӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи чи лайӑххи пурте сан валли пултӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Анне, эпир сана юрататпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн Галенкен те ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна саламласа ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Санри кӑмӑл пуянлӑхӗ ан иксӗлтӗр. Эпир сана инке чун-чӗререн юрататпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, виҫӗ кинӗ, мӑнукӗсем Алеша, Петя, Юля, Яна, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтӑш тӑхлачӑшсем, тус-танӑшӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫурма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Хаклӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хӑтана, тӑвана Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнче пурӑнакан Николай Иванович Петровпа 80 ҫул тытарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1942 ҫулхи Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Хлещ ялӗнче ҫуралнӑ. Аттен ачалӑхӗ вӑрҫӑ тата вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ аслӑ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Атте аппӑшӗпе пӗрле ачаран амӑшне кил таврашӗнче пулӑшнӑ, колхозра ӗҫленӗ. 1959 ҫулта Красноармейскинчи вӑтам шкула пӗтерсен Шупашкарти электроаппарат заводне ӗҫе вырнаҫать. Салтак ячӗ тухсан унтанах Совет ҫарне каять. Виҫӗ ҫул хӗсметре тӑрать. Унтан таврӑнсан хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлать, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗрет, агроном специальноҫне алла илет. Нумай ҫул агроном пулса Муркаш районӗнчи Сеятель колхозра ӗҫлет. Ӗҫленӗ хушӑрах атте тӗрлӗрен хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Вӗсенчен чи сумли вара 1975 ҫулта тӗш тырӑ пуҫтарассипе мала тухнишӗн панӑ кӑкӑр ҫине ҫакмалли 1975 ҫулхи социализмла ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫи медале тивӗҫнӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. 1972 ҫулта Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтернӗ вӗрентекенпе Ева Васильевӑпа ҫемье ҫавӑрса кил-ҫурт лартаҫҫӗ, сад-пахча лартса ӳстереҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ, мӑшӑрлантарнӑ. Халӗ вӗсен пилӗк мӑнук. Пирӗн атте обществӑлла ӗҫе те яланах хастар хутшӑннӑ. Ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнче хорта юрланӑ, уйрӑммӑн та юрланӑ, спектакльсенче вылянӑ, шӳтсем каланӑ, спортпа туслӑ пулнӑ, тӗрлӗрен ӑмӑртусене хутшӑннӑ, шашкӑла вылянӑ, кире пуканӗ йӑтнӑ, пире те ачисене килте шахматла, шашкӑлла выляма вӗрентнӗ. Атте районта тухса тӑракан Ҫӗнтерӳ ялавӗ хаҫатпа нумай ҫул ҫыхӑну тытать. Вырӑнти тӗрлӗ пулӑмсем, ӗҫре палӑрнӑ ҫынсем ҫинчен сӑвӑсем ҫырса пичетленет. Халӗ те килте ӗҫсӗр лармасть. Ҫула пахчара тӑрӑшать, хӗлле ҫӑм арласа алсиш-нуски ҫыхать. Юратнӑ, хаклӑ атте, сана чун-чӗререн саламлатпӑр. Тавах сана пире юратнӑшӑн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, телей тата нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачисем, тӑванӗсем. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса. Ваттисем каланӑ халала эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Хаклӑ та юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, ытарайми асаннене, Комсомольски салинче пурӑнакан Елена Дмитриевна Самаринӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн тухакан ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Анне 1947 ҫулхи Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Шурут ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ. Ачаран колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Вунӑ класс пӗтерсен бухгалтер профессине алла илсе Знамя колхозра бухгалтерта ӗҫленӗ. Районти Союз пичетре ҫыхӑну уйрӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. 1967 ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Геннадий Герасимович Самаринпа ҫемье ҫавӑрса сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Анне яланах пире тутлӑ апат-ҫимӗҫпе хӑналать. Ҫу кунӗсенче тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Аннеҫӗм, эпир сана пурнӑҫӑн тӗп ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул, тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен, мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мӑнаҫланатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем тӑхӑр мӑнукӗ. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Эпир хамӑрӑн хаклӑ аннене, юратнӑ асаннене, ӑшпиллӗ кукамая, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зоя Гурьевна Илеменевӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Амӑшӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлсан ашшӗ тепре авланнӑ. Анне аслӑ ачи пулнӑ май кӗҫӗннисене пӑхма тивнӗ. Анне ҫитӗнсен ҫак ял ачине качча тухса тӑватӑ ача ҫуратнӑ. Анчах мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Анне тӑватӑ ачапа тӑрса юлнӑ, ҫапах та пуҫне усман. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та кӑшман ҫумлама ҫӳрерӗ. Ҫурт лартса, хуралтӑ туса ачисене ҫемьелентерсе мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Эпир ачисем аннене ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ачисемпе мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Ҫӗр ҫула та ҫӗр ҫинче кӗтсе илмелле пултӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма татах вӑй-хал парать. Пурӑн эсӗ мӗн ватӑличчен, пурӑнма сунатпӑр ҫӗр ҫулччен. Саламлаканӗсем ачисем, мӗнпур ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Чунтан юратнӑ аннене чи ҫепӗҫ те ырӑ кукамая, асаннене Патӑрьел районӗнчи Пӑлаҫи Атӑк ялӗнче пурӑнакан Александра Викторовна Хураськинӑна 85 ҫултарнӑ ятпа ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемӗпе нумай ҫул ачусемпе мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Александра Викторовна Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче 1937 ҫулта Аслӑ Арапуҫ ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Унӑн ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Вӗсем виҫҫӗн пӗртӑван пулнӑ. Аслӑ аппӑшӗ Елена Викторовна хисеплӗ вӗрентекен пулнӑ. Пиччӗшӗ Петр Викторович ялти чи чаплӑ та ӗҫчен платник пулнӑ. Александра Викторовна сакӑр класс пӗтерсен Шурут ялӗнчи медицина сестрисен курсне пӗтерет. Ҫамрӑк специалиста Вӑрманхире Шӑхал ялне ӗҫлеме янӑ. Каярах Пӑлаҫи Атӑк ялӗпе Каншел ялӗнчи фельдшер пунктӗнче медицина сестри пулса 34 ҫул вӑй хурать. 1954 ҫулта кӳршӗ ял каччипе Василий Кузьмич Хураськинпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Тӑватӑ ача, икӗ хӗр те икӗ ывӑл ҫуратаҫҫӗ. Анчах мӑшӑрӗпе Александра Викторовна нумай пурӑнайман. 1963 ҫулта Василий Кузьмич сарӑмсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлать. Кӗҫӗн ывӑлне Александра Викторовна мӑшӑрӗ ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн пӗр уйӑхран ҫуратать. 26 ҫулхи хӗрарӑм тӑватӑ ачапа тӑлӑха тӑрса юлать. Ӑна пӗччен ачасене пӑхса ҫӗнтерме питӗ йывӑр пулнӑ. Вӑл пурпӗрех пуҫне усман. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран ура ҫине тӑратма ӑс-тӑн пама тӑрӑшнӑ. Аслӑ хӗрӗ Галина Васильевна бухгалтер-экономист, хӗрӗ Татьяна Васильевна суту-илӳ пайӗнче сутуҫӑра, ывӑлӗ Николай Васильевич оборона министерствин генеральнӑй штабӗнче ҫар ҫынни пулса Кӗҫӗн ывӑлӗ Василий Васильевич шалти ӗҫсен уйрӑмӗнче вӑй хунӑ, пурте тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Паянхи кун Александра Викторӑн пур ачи те ҫемьеллӗ, лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Унӑн ҫичӗ мӑнук та сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса, эс пире ӳстернӗ пурнӑҫра телей пилленӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ. Ыталатӑп чечек ҫыххине, Чун туять-ҫке чӗре ӑшшине. Чунтанах янӑрарӗҫ саламсем, Чӗререн тухакан сӑмахсем. Ҫуралнӑ кун асра юлать, Пурӑнать ҫавлӑхи. Мала кусать тус-тӑванпа, Чун савӑнать, чӗрем хаваслӑхпа тулать. Тав тӑватӑп чунтан аннене, Кун ҫути вӑл кӑтартнӑ пире. Ырлӑх-сывлӑх мухтав аттене, Пуҫ таятӑп тӑван ҫӗрӗме. Ҫуралнӑ кун асра юлать, Пурӑнать ҫавлӑхи. Мала кусать тус-тӑванпа, Чун савӑнать, чӗрем хаваслӑхпа тулать. Кулянмастӑп ҫулсем иртнипе, Савӑнатӑп туссем йышлипе. Тус-тӑванӑм лар-ха юнашар, Савӑк юрӑ чунтан шӑратар. Ҫуралнӑ кун асра юлать, Пурнӑҫ ҫамахи. Мала кусать ватлӑх тӑхта, Пулсан инҫе утас. сукмак ан пулӑ ҫинче. Ыталатӑп чечек ҫыххине, Чун туять-ҫке чӗре ӑшшине. Чунтанах янӑрарӗҫ саламсем, Чӗререн тухакан сӑмахсем. Ҫуралнӑ кун асра юлать, Пурӑнать ҫаллахи. Мала кусать тус-тӑванпа, Чун савӑнать, чӗрем хаваслӑхпа тулать. Ҫуралнӑ кун асра юлать, Пурнӑҫ ҫамахи. Мала кусать ватлӑх тӑхта. Пулсан инҫе ута сукмак ан пулӑ ҫинче. Сывлӑх сунатпӑр наци телевидени ҫынсем. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ аннене, кукамая, асаннене, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пуснаркасси ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Лукинана сумлӑ юбилейпа сакӑрӑн ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Анне Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑснарпуҫ ялӗнче 1937 ҫулхи Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Анне вӑрҫӑ ачи. Унӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсемпе пӗр килнӗ. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ. Амӑшӗ виҫӗ тӗпренчӗкне пӗчченех ҫитӗнтернӗ. Анне пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене пӑхмасӑр колхозра та ӗҫленӗ, шкула та ҫӳренӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Тӑрӑшуллӑ, мал ӗмӗтлӗ хӗр шкул хыҫҫӑн Сӗнтӗрвӑрринчи Хӗрлӗ Хӗрес обществин медицина сестрисене хатӗрлекен курсра икӗ ҫул вӗренсе алла свидетельство илнӗ. Анне Пуснаркасси, Кайри Чиперуй, Кӗтӗквар ялӗсенчи фельдшер пунктӗнче Шуршӑл салинчи участокри больницӑра медицина сестри пулса ӗҫленӗ. Вӑл чирлӗ ҫынсене эмелпе кӑна мар, ырӑ кӑмӑлӗпе те ҫепӗҫ сӑмахсемпе те сипленӗ. Аннен ӗҫ стажӗ пӗтӗмӗшле 44 ҫул. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав хучӗсене, мухтав, хисеп грамотисене, ӗҫ ветеран ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Аннене Раҫҫей Правительстви, Чӑваш Республикин Правительстви ӗҫ ветеранӗ медальпе наградӑланӑ. Мӑшӑрӗпе Алексей Лукич Лукинпа ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел, атте пирӗнтен ҫулталӑк ҫурӑ каялла ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Халӗ аннен тӑхӑр мӑнук, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунӗпе чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра мӗнпур ыррине сунатпӑр. Кӑрлач сивви пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей, канлӗ ватлӑх. Ачусемпе савӑнса, мӑнукусемпе йӑпанса нумай-нумай ҫул килӗшӳне упраса пурӑнмалла пултӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, юратса ӳстернӗшӗн, санӑн ырӑ канашусемшӗн, тараватлӑхушӑн чунтан тав тӑватпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн ҫутӑ телей, хавхалантаракан вӑй. Эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн, Кил-ҫусӗпе ҫемье ӑшши пулнӑшӑн татах та нумай ҫул эс пурӑнсан, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан, аннене саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл. пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ йӑл кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аппана Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Нина Александровна Павловӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Логиновӑна саламласшӑн. Вӑл кӑрлачӑн 29-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Эпир ҫемьере ҫиччӗн пӗртӑван. Нина часлӑ. Аппа ҫамрӑклах юлташ хӗрӗсемпе Коми Республикине ӗҫлеме кайнӑ. Анчах та атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрсен аннене пире шӑлӗсемпе йӑмӑкӗсене йывӑра килет тесе Шупашкара таврӑннӑ. Повар профессине алла илсе столовӑйра ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах куҫӑмсӑр майпа Чулхулара техникумра вӗренсе тухать. Диплом илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 15-мӗш шкул столовӑйӗнче заведующи пулса мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫлет. Пирӗн аппа ҫирӗп, тӳрӗ кӑмӑл та ӗҫчен ҫын. Ӑна ӗҫре тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хутсемпе чыс тунӑ. Вӑл ӗҫ ветеран ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 50 ҫул ытла. Ренат Лазаревич Павлов мӑшӑрӗпе пӗр хӗр ҫитӗнтернӗ. Шел пулин те мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Хӗрӗ Милана Владивостокра хӑйӗн пурнӑҫне 30 ҫул ытла ҫар службипе ҫыхӑнтарнӑ. Аппан мӑнукӗ Лада тата кӗҫӗн мӑнукӗ Алиса Находка хулинче пурӑнаҫҫӗ. Аякра пулсан та хӗрӗ час-часах килсе каять, кӳршӗсемпе мӑнукӗсем те манмаҫҫӗ. Пирӗн аппа ҫулӗсем нумай пулсан та килӗнче хупӑнса лармасть, пурне те ӑшшӑн кӗтсе илет. Юратнӑ аппа, пултӑр сывлӑх мӗн ватӑличчен, пурӑнма сунатпӑр ҫӗр ҫулччен. Эс пурри пире савӑнтарать, пур тӑван та сана саламлать. Юбилей телей ҫеҫ ҫитсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир хисеплетпӗр чиререн. Саламлаканӗсем Омск хулинчен Валерий Курнавӑшри Аверки, Тольяттинчи Миша, Мускаври Герман, шӑлӗсем Атлашев поселокӗнчи Лена, Ҫӗнӗ Шупашкартан Таня йӑмӑкӗсем пурте хӑйсен ҫемйисемпе. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн ывӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса вӗтет? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗневӗнне Мӗншӗн сутӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Ал сулса ӑсатрӗ вӑл пире. Пирӗн анне, асанне кукамай Галина Алексеевна Самакина 1952 ҫулхи кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен Вӑрнарти совхоз техникумран вӗренсе тухсан зоотехник-селекционер специальноҫне илнине ҫирӗплетекен диплома тивӗҫнӗ. Ҫав ҫулах Россия колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра Тӑрӑн ялӗн каччипе Патӑрьелӗнчи комсомол райкомӗнче иккӗмӗш секретарь пулса ӗҫлекен Петр Васильевич Самакинпа паллашнӑ. Вӗсем 1975 ҫулта раштав уйӑхӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр. Халӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ, хӑйсем ача-пӑчаллӑ. Пирӗн анне Патӑрьелӗнчи инкубатор станцийӗнче цех заведующи пулса ӗҫленӗ. Кайран Тӑрӑн ялӗнчи Була ял хуҫалӑх предприятийӗнче, халӗ Исток агрофирма, техник-осеменатор пулса тӑрӑшнӑ. Ку ӗҫре вӑл 14 ҫул вӑй хунӑ. Икӗ хут илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Пирӗн аннен тав хучӗсем те нумай. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Унӑн сакӑр мӑнук, вӗсемпе вӑл савӑнса пурӑнать. Час-часах пурте ачисем, мӑнукӗсем ашшӗ-амӑш патне пуҫтарӑнса килеҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса савӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне ӑшӑ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ чунлӑ хӗрарӑм. Эпир ӑна мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, тӑвансемпе савӑнса пурӑнма нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса мӑн ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Шухӑшсӑр манӑн ачалӑхӑм, савӑнса кулсан, савӑнса кулсан. Шухӑшсӑр манӑн ачалӑхӑм, выляса юлсан, выляса юлсан. Шупашкар районӗнчи Вӑрманкас Тӑрӑнялӗнче пурӑнакан Валерий Вячеславович Викторова сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче вӑл ҫут тӗнчене килнӗренпе 60 ҫул ҫитрӗ. Валерий Вячеславовичӑн ачалӑхӗ пурнӑҫӗ тӑван ялпа ҫыхӑннӑ. 18 ҫултах вӑл тӑван хуҫалӑхра шофер пулса ӗҫлеме тытӑнать. Салтакран таврӑнсан та руль умне ларать. 1994 ҫулта Валерий Вячеславович Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ следстви изоляторӗнче хурал инспекторӗ пулса ӗҫлеме тытӑнать. Ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ чух унӑн сӑнӳкерчӗкӗ яланах хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Ҫак тапхӑртах тата отпуск вӑхӑтӗнче е канмалли кунсенче тӑван ялта комбайнер пулса вӑй хурать ҫамрӑк арҫын. Пур ӗҫре те вӑр-вар, нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑраман, ҫемье валли ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫавӑрас ӗмӗтпе тӑрӑшнӑ. 2008 ҫулта отставкӑна тухсан Валерий Вячеславович Раҫҫейри чукун ҫул тытӑмӗнче проводникра ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак ӗҫре те хӑйне лайӑхпа ҫеҫ кӑтартать, хисеп хучӗсене тивӗҫет. Хальхи вӑхӑтра та ӗҫ ветеранӗ пушӑ лармасть, Юрма агрофирмӑра вӑй хурать. Унӑн мӑшӑрӗ Светлана Георгиевна Викторова вырӑнти шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшать. Хӑйсен хӗрне Анастасийӑна чун-чӗререн юратса ҫитӗнтереҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫул ҫине кӑларнӑ ӗнтӗ ӑна. Хальхи вӑхӑтра Анастасийӑпа унӑн мӑшӑрӗ иккӗшӗ те Мускаври шкулта вӗрентекенре вӑй хураҫҫӗ. Валерий Вячеславович тӳрӗ кӑмӑл та ӗҫчен, шӳтлеме юратакан ҫын, шанчӑклӑ тус. Кирек кама та яланах пулӑшма хатӗр. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр хаклӑ ҫыннӑмӑра. Мала та ҫывӑх ҫынсене савӑнтарса тӑмалла пултӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси ырри яланах санпа юнашар пулччӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, юратнӑ мӑшӑрӗ, йышлӑ тус-тӑванӗ. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулар. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пыл сӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсенчен мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулӑр. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсенчен мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулӑр. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паянхи илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче пурӑнакан Виталий Степановичпа Александра Петровна Леонтьевсене саламлатпӑр. Вӗсем пӗрлешнӗренпе 65 ҫул ҫитнине кӗтсе илчӗҫ. Леонтьевсем телейлӗ ҫемье ҫавӑрса пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑ. Иккӗшӗ те ҫамрӑклах ӗҫченлӗхпе палӑрнӑ. Атте ӑсталанӑ карусель паянхи кунччен халӑха уявсенче савӑнтарать. Анне пирӗн ҫемье ӑшши, пурте ун патне туртӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсем те кукашшӗпе кукамӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Телейлӗ мӑшӑр маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ пилӗк хӗр ҫитӗнтернӗ. Вӗсене сывлӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел ӳстерсе тивӗҫлӗ ӑс парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттепе анне 65 ҫул савӑнӑҫне те, хурлӑхне те пӗрле пайлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗпе телейпе утаҫҫӗ. Вӗсен юратӑвӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Малашне те юратӑва упраса пурӑнма эпир вӗсене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитсен аттепе аннене юратупа шанчӑклӑшӑн орденпа чысларӗҫ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, эпир сире пысӑк уявпа саламласа вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр. Сирӗн умӑрта пуҫӑма тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, вунӑ мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шывпех юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулӑм ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана. пуласси чӑнах. Хисеплӗ аттепе аннене Муркаш районӗнчи Мӑн Тутаркас ялӗнче пурӑнакан Агей Ивановичпа Мария Порфирьевна Сорокинсене кӑрлаҫӑн 28-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑранпа 55 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Нумай йывӑрлӑх тӳссе ирттернӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫуралнӑ аттепе анне. Аттен ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнчен аманса килнӗ. Аннене ҫемьере аслӑ пулнӑ май йывӑр килнӗ. Совет ҫарӗ хыҫҫӑн 1967 ҫулта анне ҫемье ҫавӑрать. Атте трактористра, кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен кирпӗч заводӗнче вӑй хурать. Хисеп хучӗсемпе наградӑсене тивӗҫет. Анне фермӑра мӗн хисеплӗ канӑва тухиччен вӑй хурать. Ӑна орден парса чысланӑ. Тавтапуҫ сире аттепе анне. Эпир сире ӑшшӑн саламлатпӑр. Икӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ, Полина мӑнукӗ, тӑванӗсем, кӳршисем, хӑтипе тӑхлачи. Тӑвансем пире кӗтсе хайтараҫҫӗ, хапхисене уҫса ай хураҫҫӗ. Хуҫи пирӗн ыр ятлӑ, таса сумлӑ, ӗҫки-ҫики пылтан ай-хай-хай тутлӑ. Ешӗл хурӑн ҫулҫи ай-хай лӑскӑна, атя юрлар тӑвансем ай-хай лӑпкӑна. Юри-юри килтӗм те ай юр юрлама, Илем тата килеп хай-хай калаҫма. Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвам-ши? Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Пӗрле-пӗрле пурма ай-хайлайӑх, Чӑнах хамӑр тӑван ай-хайлайӑх. Хаклӑ пирӗн тӑвансем, ай пӳрт тулли, Вӗсен кӑмӑлӗсем ай куҫ тулли. Ай-хай хырӑ тӑвансем, ай-хай хырӑ, Килсех тӑрӑр тӑвансем, ан сивенер. Ӑсататӑр пулсан, ай-хай ӑсатӑр, Пусмӑрсене шӑлса, ай-хай тасатӑр. Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвам-ши? Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвам-ши? Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс килмест-мӗн тӑвам-ши? Эх, мӗншӗн пир тӑвансем пит лайӑх-ши? Килес килет каяс, килес килет. Салам Чӑваш наци телевидени ҫыннисем! Йышӑнса илсемӗр ӑшӑ та ҫутӑ салама. Эпир паян хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Комсомольск районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат ялӗнче кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫуралнӑ Геннадий Леонтьевич Жестянкина юбилейпа 65 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Геннадий Леонтьевич тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, кирек кама, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗр. Вӑл пирӗншӗн ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ. Санӑн уҫӑ кӑмӑлна, пархатарлӑ ӗҫӳсене нимӗнле те танлаштараймӑн. Геннадий Леонтьевич нумай ҫул ҫул Шупашкарта пурӑннӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан яла таврӑннӑ. ГЭС Чуваши санатори тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Канашра ДОСАФра вӗреннӗ. Каярах водительте ӗҫлеме пуҫланӑ. Сарӑ тӑрӑхӗнче Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Ҫулталӑк службӑра тӑнӑ хыҫҫӑн 1977 ҫулта Самарӑра иртнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хастар салтака ҫартан отпуска туяннӑ. Салтакран таврӑнсан Геннадий Малла руль умне ларнӑ. 34 ҫул профсоюз ҫуртӗнче водительте ӗҫленӗ. Унтан тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Кирек мӗнле ӗҫре пулсан та вӑл шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсемшӗн нумай тав сӑмахӗсем, хаклӑ парнесене тивӗҫлӗ пулнӑ. Халӗ те ахаль лармасть, кил хушшинчи ӗҫсемпе ирӗн-каҫне аппаланать. Елена Михайловна мӑшӑрӗпе тӗрлӗ хулана тухса ҫӳреҫҫӗ. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр, малашне те сана кашни ҫутӑ кунпа савӑнма, чир-чӗр мӗне пӗлмесӗр ҫирӗп сывлӑхпа телейпе савӑнса вӑрӑм кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Юбиляра ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсемпе аппӑшӗсем, хӑтӑшсемпе тӑхлачӑшсем, ытти тӑванӗсем. Валентина Михайловна Волковӑн кӑрлачӑн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Вӑл 1969 ҫулта Муркаш районӗнчи Мӑн Токшик ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Медицина училищине пӗтерсен Муркаш больницинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Паян та лаборант пулса тӑрӑшать. Мӑшӑрлӑ, икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Валентина Михайловна чӗререн саламласа таса сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсен ячӗпе илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Шӑпӑн-шӑпӑн кашлаҫҫӗ касем, Атте лартнӑ хитре йывӑҫсем. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Чӑштӑртатрӗ ҫӑра ҫулҫӑсем, Хӑй патне тӗнченеҫҫӗ вӗсем. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Шывланаҫҫӗ куҫсем хураланса, Аттене чунтанах асӑнсан, Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ун сӑнарӗ тухать куҫ умне. Вӑл каласшӑн мана чӑтачам. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем. Сӗртӗнеҫҫӗ пите туратсем, Йӑпатасшӑн мана пуль вӗсем. Каҫарсам эс аттеҫӗм мана, Манас ҫук эп сана нихӑҫан. Каҫарсам эс аттеҫӗм мана, Манас ҫук эп сана нихӑҫан. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем, Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Яманкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ юратнӑ аппаҫӑм, йӑмӑкӑм Маргарита Михайловна Волкова Ярусова кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Маргарита Михайловна 1975 ҫулта педагогика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн малтан Ҫӗмӗрле районӗнчи Тӑванкасси шкулӗнче, ун хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Атикасси шкулӗнче биологипе хими учителӗ пулса ӗҫлерӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та темиҫе ҫул хушши хӑйӗн юратнӑ ӗҫне пӑрахмарӗ. Маргарита Михайловна ялта сумлӑ ҫын. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Вӑл вӗрентсе кӑларнӑ ачасем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнсан та унпа ҫыхӑну тытаҫҫӗ, канаш ыйтаҫҫӗ. Маргарита Михайловна шкулта вӑй хунӑ вӑхӑтрах обществӑллӑ ӗҫрен те пӑрӑнман. Хастар та пултаруллӑ учителе 1990, 1994 ҫулсенче Чӑваш АССРӗн Аслӑ Совечӗн депутачӗ пулма шаннӑ. Унӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Тав хучӗсемпе пӗрре кӑна мар чысланӑ. 1992 ҫулта Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекен ятне тивӗҫнӗ. Эпир санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Аппа, йӑмӑкӑм, сана ҫуралнӑ кунупа чун-чӗререн саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, таса ҫӑлкуҫ пек иксӗлми вӑй-хӑват, тулли тире сунатпӑр. Саламлаканӗсем Юрий Михайлович шӑллӗ, Нина Михайловна аппӑшӗ тата ытти тӑванӗсем. Васкаса утатӑп тӑрӑх, Тавранатӑп савна ялама. Киле машинче пулманшӑн тӑтӑш, Айӑплӑ туятӑп халь хама. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, Ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, Сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, Ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, Сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Ҫулӗ кайкипе ҫил вӗренӗ майӑн Хумханать сар тинӗс пек ыраш. Симӗс айлӑмра ҫӗре пуҫтайнӑн Йӑмрасем кашлаҫҫӗ. Тӳпере тӑри юрлать илемлӗн, Ырӑ сунса мана вӑл саламлать. Унӑн сассине итленӗҫемӗн чунӑмра чӗнкӗве ҫырӑнать. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Ҫут тӗнчере чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, аттене, асаттене Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакан Николай Андреевич Афанасьева 71 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Ытлашши сӑмах вышкайсӑр ачашлӑх ҫук унта. Анчах вӑл тинӗс пек аслӑ. Ҫӳллӗ ту пек мӑнаҫлӑ та капмар. Атте вӑл тӗрек, атте вӑл тымар, атте вӑл чи шанчӑклӑ тус, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана ҫуралнӑ кунпа чунтан саламласа ыр сунса тав тӑватпӑр. Аннепе Валентина Михайловнӑпа пире икӗ ывӑлра ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, тӑрӑшнӑшӑн, телей пилесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, кил-ҫурт вучахне упранӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Николай Андреевич ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ, ачалӑхӗ йывӑр тапхӑрта иртнӗ. 1967 ҫулта ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама салтака кайнӑ. 1969 ҫулта салтак аттине хывсан яла таврӑнса механизаторта тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне вӑл яланах яваплӑха туйса тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн виҫҫӗмӗш степеньлӗ ордена тивӗҫнӗ. Строительсен бригадирӗнче вӑй хунӑ, каярах ял хуҫалӑх бригадирӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ 2007 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухсан та килте ал усса лармасть. Ылтӑн алӑ валли вара ӗҫ тупӑнсах пырать. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Ҫупрӑм сан ватӑлтӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка. васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче пурӑнакан Григорий Никифорович Лугин 1923 ҫулхи Кӑрлачӑн вӑтӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ, кайран почтальонра. 1942 ҫулта тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ, виҫӗ хут аманнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн орденсене тивӗҫнӗ. Вӑрҫӑран таврӑнса колхозра тимӗрҫӗре тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан вӑй ҫитнӗ таран колхозра ӗҫленӗ. Тӑван аттене 99 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑх пултӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, виҫӗ кинӗ, 12 мӑнукӗ, 21 кӗҫӗн мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗн ачи, кӳршисем. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, Элӗк районӗнчи Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Павлович Платонова 61 ҫулхи юбилейпа ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. 1980 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ялти чипер хӗрпе Надежда Ильиничнӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫав ҫулах Анатолипе Надежда Воркутана пурӑнма куҫнӑ. 2004 ҫулта тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Тӑванлӑ фольклор ушкӑнӗнче пултарулӑхне аталантарма тытӑннӑ. Элӗкри ветеран халӑх хорне, Валенке фольклор ушкӑнне ҫӳреме те кӑмӑл тунӑ. Юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аттене, кукаҫине юбилейпа саламлатпӑр. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ уншӑн. Пире юратса ӳстернӗшӗн, тӗслӗх пулнӑшӑн, усӑллӑ канашсемшӗн эпир сана тав тӑватпӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр. Иртсе кайнӑ кунусен ӑшӑ аса илӗвӗ сана мала пурӑнма, тулли вӑй-хал парса пытӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ҫывӑх ҫыннусен ӑшшипе киленсе нумай ҫул пурӑн. Пуҫӑма таятпӑр, тав сӑмах калатпӑр. Эс пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр. Тулӑх пурнӑҫ тире ҫеҫ сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пире никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана Чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫултанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Спешим поздравить дорогую и любимую тетушку Кучеровскую Зою Федоровну с юбилеем. 26 января ей исполнилось 80 лет. Родилась и выросла она в деревне Покровска Шумерлинского района. В молодые годы Зоя Федоровна уехала покорять север. Работала на железной дороге на станции Шожма стрелочницей. Там же познакомилась с молодым прапорщиком Юрием Кучеровским. В 1963 году они расписались и переехали на новое место жительства – на станцию Шалакоша Архангельской области. В счастливом браке они вырастили трех дочерей. А сегодня ее радует семь прекрасных внуков и два замечательных правнука. Зоя Федоровна всю жизнь добросовестно трудилась является ветераном труда, поет в народном хоре, пользуется заслуженным уважением среди друзей и близких. Наша тетя – добрый и терпеливый человек. Какие бы трудности не вставали на ее пути, она всегда преодолевает их, оставаясь веселой и жизнерадостной. Дорогая Зоя Федоровна, поздравляем вас с этой прекрасной датой и хотим выразить наше безграничное уважение и восхищение. Вы прекрасно выглядите, и несмотря на почтенный возраст, ваши глаза по-прежнему светятся прекрасным молодым огнем. Вы являетесь примером для нас – мы отдаем дань вашей мудрости и жизненному опыту, трудолюбию и жизнелюбию. Мы восхищаемся вашей энергией, силой воли и интересом к жизни, умением радоваться каждому дню и наслаждаться каждым мгновением. От чистого сердца поздравляем вас, Зоя Федоровна, с 80-летием. Желаем долгих и счастливых лет кругу родных и близких. Здоровья вам, радости, заботы и семейного тепла. С искренними поздравлениями, родные, близкие и солнечные Чувашии. Юрӑ тесе пуҫларӑм та юрӑ евӗр пулчӗ-ши? Чуна пырса тивтертерӗм, тӗллев патне ҫитрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Ташӑ тесе ташларӑм та ташӑ евӗр тухрӗ-ши? Пурте пӑхса савӑнчӑр те савӑнмаллах сикрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Тӑван тесе ай чӗнтӗм те чипер пӑхма пӗлтӗм-ши? Пӗрле ларса юрлани те нихҫан асран каймӗ-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Савни тесе ай каларӑм, чӑн та савни тупрӑм-ши? Эппин пӗрле пурӑнмашкӑн пиртен кӑна килӗ-ши? Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пирӗн хисеплӗ мӑшӑр юратнӑ анне аппа Ҫӗмӗрле районӗнчи Саватер ялӗнче пурӑнакан Ольга Михайловна Григорьева 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл пирӗн аслӑ аппа. Эпир ҫемьере пиллӗкӗн ӳснӗ. Эпир унӑн мӑшӑрӗ Лев Александрович, унӑн ачисем Оксана, Олеся, Миша, Валентинӑпа Надежда йӑмӑкӗсем, Николайпа Владимир шӑллӗсем ӑна чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ольга Михайловна мӑшӑрӗпе Лев Александровичпа ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ чух ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ, мӑнуксем ҫитӗнеҫҫӗ. Ольга Михайловна питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӗҫчен чӑваш хӗрарӑмӗ. Ял-йышра хисепре. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та ахаль лармасть вӑл. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк усрать. Мӑшӑрӗпе ачисене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Оля аппа пирӗншӗн анне пекех. Вӗсем патне хӑнана кайсан яланах тараватлӑ, ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Сӗтел тулли ҫӑкӑр-тӑвар хатӗрлет. Тавтапуҫ сана, аппаҫӑм. Пире ырӑ тунӑшӑн, хапӑл кӗтсе илсе ӑсатса янӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. 60 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, телейӳ тулли пултӑр, ӑнӑҫу ҫумра ҫӳретӗр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен савӑнӑҫӗпе, мӑнуксен пархатарӗпе ӗмӗр-ӗмӗр киленсе пурӑнмалла пултӑр. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе хыҫа юлсан та эс уншӑн ан кулян, ан пӑшӑрхан. Пул сывлӑхлӑ ялан, ҫапла пулсассӑн укҫаллӑ этемрен те эс пуян. Юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хурлӑх ирттӗр айккинчен, ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Эпир сана юрататпӑр чӗререн. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ кукамая Анна Ивановна Шпаковӑна 90-мӗш ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пирӗн кукамай Канаш районне кӗрекен Сиккасси ялӗнче 1932 ҫулхи кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Сиккасси ялӗнчи больницӑра 35 ҫул аслӑ медицина сестринче ӗҫленӗ. Нумай ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. 1957 ҫулта Георгий Егорович Шпаковпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫ ача ҫуратса ӳстернӗ. Юратнӑ кукамай, ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр сана. Ырӑ чӗрӳ нихӑҫан та анраттӑр. Ылтӑн аллу ывӑннине ан пӗлтер. Ырлӑх-сывлӑх тата вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах пулӑшнӑшӑн, ӑслӑ, ырӑ канашсемшӗн пысӑк тав сӑмах калатпӑр. Эсӗ юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ӑнланмасӑр кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Тавтапуҫ сана пуриншӗн те, тайма пуҫ. Эпир сана пурте хытӑ-хытӑ юрататпӑр. Салмаса мӑнукӗсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗ-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗ-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, Елчӗк районӗнчи Лаҫ Таяпа ялӗнче пурӑнакан Татьяна Дмитриевна Воронинӑна юбилейпа чи ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Юрий Петровичпа мӑшӑрланса, килӗшӳллӗ пурнӑҫ сукмакӗпе куҫран-куҫ пӑхса, алла-аллӑн утса вӗсем виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Кирек хӑҫан та пӗр-пӗрне пулӑшса пырса, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарса пурӑннӑ. Татьяна Дмитриевна паянхи кунччен шкулта вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пулса чунне парса ӗҫлет. Атте те нумай ҫул шкулта тӑрӑшнӑ. Анчах шел те 2006 ҫулта йывӑр чирлесе пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Анне кил-ҫурта илем кӳме те, пахчара ырми-канми вӑй хума та кӑмӑл тупать, тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе савӑнтарать. Эпир хӗвел пек ӑшпиллӗ аннемӗре юбилейпа саламлатпӑр. Пире, ывӑлусене, ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн ӑшӑ кӑмӑл ҫӑлкуҫӗ, ӑс-тӑн вӑй-хӑват параканӗ, юратӑвӑн сӳнми хӗлхемӗ. Эсӗ пурри пирӗн пуянлӑх, савӑнӑҫ. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, виҫесӗр хаклатпӑр. Малашне те тӑван. Тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хӑват патӑр сана. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ тип-тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Пур ырлӑха сунса, юратса Саша, Андрей, Алеша ывӑлусем, Лида, Татьяна кинӗсем, Оля мӑнуку, тӑванусем, тӑхлаҫ хӑтусем. Кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир те хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене саламласшӑн. Ӑшӑ сӑмах ҫунатлантарать теҫҫӗ халӑхра. Куславкка районӗнчи Ҫӳлти Улмалу ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, халӗ Энтри пасарӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аттене, пиччене, хӑтана Николай Михайлович Ильина 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ пирӗн атте. Пинте 79 ҫулта шкул пӗтерсен совхозра тракторист пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1980 ҫулта салтака кайнӑ. Яштака та ҫӳллӗ каҫӑ салтакран таврӑнсан 1983 ҫулта Галина Михайловна Антиповӑпа ҫирӗп ҫемье ҫаврӑннӑ. Вӗсем икӗ ывӑла кун ҫути парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, 2006 ҫулта аслӑ ывӑлӗ Алексей вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Тепӗр ывӑлӗ Дмитрий ҫемьеллӗ. Пирӗн юратнӑ мӑшӑр атте 2003 ҫултанпа паянхи кунччен Петр Крылов ферма хуҫалӑхӗнче тракторист, механизатор пулса тӑрӑшать. Унӑн аллинче ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Ӗҫ ҫынна вӑй-хӑват парать, илем кӳрет тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Лайӑх ӗҫленӗшӗн нумай тав хучӗсене, медальсене тивӗҫнӗ пирӗн атте. Эсӗ пирӗн ҫемье тӗрекӗ. Сан пек тӑрӑшуллӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ атте пурришӗн савӑнатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Дима ывӑлӗ те хӑйӗн 31 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, кӑмӑл уҫма кӗмӗл пултӑр, кун пуҫлама сывлӑх пултӑр, ута ҫулӑр такӑр пултӑр, сирӗн хӗрӳллӗ чӗррисенчен чун ӑшши нихӑҫантан сӳнтӗр, телей хӗвелӗ сирӗншӗн ҫунтӑр, кашни ҫӗнӗ кун кулӑпа, кӑмӑллӑ асаилӳсемпе пуҫлантӑр, енчӗкрен укҫа-тенкӗ ан татӑлтӑр, килте вара яланах килӗшӳ, юрату, ӑнлану хуҫаланччӑр. Ҫуркунне чечеклентӗр ялан чӗррисенче, Ӗҫре тата та ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-халӑр хушӑнсах пытӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Телей ҫӑлтӑрӗ ӗмӗр тӑршшӗпех пурнӑҫ ҫулне ҫутатса пытӑр. Турӑ сире ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул парнелетӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, хытӑ тӑхлачисем, Ильинсен, Терентьевсен, Антиповсен, Архиповсен, Егоровсен ҫемйисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, Мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, Тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Кӑрлачӑн вӑтӑрмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнче пурӑнакан Майя Геннадьевнӑпа Валерий Павлович Васильевсем пӗрлешнӗренпе 40 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Майя Геннадьевна ялта выльӑх фельдшерӗ тата 20 ҫул ытла ферма заведующи пулса ӗҫленӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл ял старости. Ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Валерий Павлович Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Мухтав хучӗпе те чысланӑ. Вӗсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑла кун ҫути кӑтартнӑ. Тӗрӗс воспитани пама тӑрӑшнӑ. Ваттисемпе аслисене хисеплеме, ҫынпа ҫын пек пулма, ӗҫе юратма, чун тасалӑхне упрама вӗрентнӗ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ, ҫемьеллӗ. Майя Геннадьевнӑпа Валерий Павловича Рубин туйӗпе саламласа ачисем, кӗрӗвӗсем, кинӗ, мӑнукӗсем тата ытти ҫывӑх тӑванӗсем тата нумай ҫул пӗрле пурӑнма сывлӑх, юрату, килӗшӳ сунаҫҫӗ. эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пирӗншӗн яланах тӗслӗх пулса тӑратӑр. Рубин туй вӑл кӗмӗл мар, пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар. Алла алӑн тытса утӑмлар, юрату туйӑмне чӗрере упрар. Ӑшшӑн саламласа, малашне те пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнма сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫҫӗ ярки, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшӑ йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсир ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел пайӑрки пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрне. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Ӑшӑ салам ӗмӗрлӗх. Таса чунтан ырӑ сунса каланӑ ӑшӑ сӑмах кирек камӑн кӑмӑлне ҫӗклет. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑм ҫын сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.